Kiambo tekeno kwa ino onto no kango wa Kongo diantotela mono mwaneno mono anlekeno mono nkundieno mono antekoleno madi ya masamba manga sengene na imono kikilondo ya to makuza kudisunzulu ila mnandinga ya kikongo kiako kiangani kiako mbuta kina mvuidi mbuta ingeta iwawo kikilo mono madi ya nzolanga to mavuvela ingeta kadie kiako iki vuidi onfuno ekiako ikiviti dio kuntuala ekiako ikiao kyokyo omuntu kalindi bakako idinavo mono kikilo madi ya toma sola ndinga ya kikongo ndinga nkuluzame ndinga nkakazame ndinga ya ngudiame isediame yao kikilo yoyo mono ya toma kuza tumbuluila mwamu nzila miasinga mieto mwamu Facebook TikTok ye YouTube Instagram pe tutakuizaka kako kumuna kikongo iwawo kikilo lidinavo kiambote kieno kwa eno onto no lukundanda munzila ya singo wa uvo wa njile zazi tomoke nenanga wa TikTok, Facebook, YouTube ye kuna Instagram pe ngita kokota kaka muno madi ya masa mamfete nata kikilo kikongo muna singa mia onto no o yao bafete oza ya kikilo kovo ekikongo mpe kala kikalanga ndinga ikalanga ingeta idinavo ngewa mwana ndumba ngewa mwana toko kumoni nginchoni ko munavova ndinga ku munavova endinga nkaka zako munavova endinga ankulu zako voki kongo vovanga vova vozo lele mpe longo ka kumoni nchoni ko longo ka endinga yankulu zako iwawo kikilu yeto ketulendi sala kunimako ngizidi diaka mpasi voto amokenena kaka mwamundi ingeto ya kikongo ingeta mono madi ya masamba manga sengenena ngizidi diaka pasivo tuamokena ingeta diambu ngizimokenena unu lumbu diambu ditade divo awei tufete tini na omambo awei tufete kudivengo monena vana venavo diambo moenovo vana fulu yetu tukalanga vana belo yetu vana fulu tusadilanga kadi mambo kime kondwanga ko vana veno wantu kive kondwanga mambo ko ngizi dimpasivo tuavoveladu isungula kutu vana fulu ya salo vana fulu tekelanga kive kondwanga kaka wantu ko vana belo mpe mambo kalaka kamikalanga wakadi njetu mamona wantu ayingi kabaze tina mambo ko kabaze vengo mokako vomwenovo ovovo diambu sedinavo ovo diambu sedizolo ogutu ko vovo kabaze to mavengo mokako idinavo ngizidi akitata akitata mpe ikala kwa yo mambo kanti yao baze to baze leko kafyoti kanto yetwa kento yetwa kento ketutunganga vatako yetwa kento vana tukutamene kaka ngole ntatu ngya tuyokele futa yetwa kento kikilo futa tugyokanga ketuzayanga mpe tina mambo ketuzayanga mpe vengo mokako votu baki sikalavo ovovo ngita kutakana umono ovovo vo ya vuanda vo kaka vo ya menese navo mianji miame fulu kyokyo diambu dilenda vogutuka ketu monanga kwa ndako yeto vankufika katu monanga idena vungizi dimpasito amokena aki mama vana fulu ya salo kadi tutomene ozaya vo vana fulu ya salo to kwenda salanga omona vo wantu ngole ntatu ngia betuma zolananga bavange buka kiao zolana betuma zolananga ankaka kwa kuna mono emadi ya kikunkiangalela ngako mono kikunzola ngako mono kizolanga sala yandiko fulu vana fulu tusadilanga mambo momo kalamikala kanti vomwene kalavo fulu kiampile yoyo mambo mayanchikidikala monekavo ondi oyo kekunkiangalela ngako yetu tumonangavo vo opitamene vo odingalele vovo ende kwa na siu wana uzowa kuzo wako umuntu angangu kadi umuntu angangu kevova ngako umuntu angangu suike kalanga
tungununa kaka keta tungununa umuntu otoma talanga otoma gwanga yotoma kalanga yoluka kwa ingi ke kwa muntu ndo aina kwa vova kwa ingi ke kuvovele kuvo unkwangango vova kwa ingi kutasongesa ekizo wakiako muno madi ya kikilowa ona kalanga vova ndonga ngina muno madi ya kitoma vovanga guantoma gwanga talantoma talanga kadi munatala munagwa utabakisavo nani utabakisavo ondio mwana nkento mkumbi ondio mwana nkento ntimambi kena ondio mwana nkento kingandi kena kia diamdianki gwa utoma gwanga mona utoma kutoma vovanga kanti omuntu ndo ayino kalanga vovova kwa yingi ke vovanga omuntu ndo ayuna osongesa nga kikilu empilani kenena mnakati emvovo mieto imikutu songanga vo ndio mwana nkento ngangu kena vo dinda empova zetu zikutu songanga vo ndio muntu wavelela kena vo nkadia mpemba muna mpova zetu wavana fulu ya salu yetu mpe vo unavana fulu tomatalanga tomagwanga kukadingi muntu konwa volalala kwa ingi ono abundama kiukotanga mbwanji kwa kanti owa uno kalanga kakabo ono auna vana ukotela mbwanji okuza zayanga vo mbwanji kutuvala kakala sekena omuntu tuma vova nga kekondo anga vana mambuko vana bavovele kakavo mwantu kingandi bavovelemu onkumbwa kongeye kikondo anga kudia mdianki unkwa vova kwa ingi vana muntu keta vovela kutufo uzaidi madi ya kazetu mavuata ungebe yani kikilo kazetu mavuata ko yani kututala kutukaka diaka enwani gele dode ka vanantu kento mese kove kinantinga ogwa mono madia nani onge mafuta wakala vombe kediamboteko munazingu kya muntu nunobokelelo vo nkwangangu nkwangangu kikilo yani tungununa ketoma tungununanga gwaketoma gwanga ankiadiambu titavaika munanua ndio muntu awei ndio muntu ketasadila vana belo yetu mpempilamosi sungula kutuvo wana unayao tuzayango tanino wanetu kadi wana kete yao nuana benuana nga zonza bezonzanga wao ongeye ngudi ongeye se vuku nina nkwanganguko vuku ina yenduengako enkindwa wana okoteleyo enkindwa wana ngeye wele mokoboka ale nkindwa wana olukota yeno ngudi mase yeno lusidi enganji yeno lunuene yeno luvonda sene yeno oluekelo nkwako menevale vosiana kancho wana wola imosi ingi umona dia kutuba kutala kene dia kabanchi kitu kwa udia kosakana nkwangangu wao wake tungununa ngwana benuana wake tungununa ngwana beta zonza vambu lake kuenda vomwenevo ediambo mwana kingandi kavenge kitomene dio gyanga lela ko muna mwana nki ndavavo ngwani ndavavo sandi uenda mokenevo tata kingandi mama kingandi lutalaka ka mambo mbwene kuna kwa waneno yena onge mpengu divose okuza fundi lwanga omwanako kubaki kovo obaki livo monovo mono kikilo omwana amekalenta uvanga konkatu kalava na kati ya kati kalava na kati tomavambula enkindo yoyo munadia vengo moka kaka emambo kadi mkuna ntianganji tuvaikisa ngomvovo
inakamina miaunzongiko. Kuna nchanganji tuzibulange mielo, tuzibulanga mpe enki, tuzibulanga mpe entumpa basi vontantu kakota mnazingu yetu. Kanchunku angango kevovanga kwa ingiko. Vumwene vo diambo bakanene yonkundi yako. Diambo bakanene yomfinangane yako. Diambo bakanene yomuntu osalanga yani kuna saluki yako. Ofete tomatanga ntete empila muntu ndwaina kekadilanga awe. Unakene na yenganji zane. Vongelengene kumokanesa. Bosi tuguizane. Vomwene vo ndio muntu ketuguizana kwa kene na mnanganji. Vuvika ntete ntima. Yambula ntete enganje zozo zamana. Etia tuatua kuluka. Bosho kwenda vavo nkwa kuvo. Nengandi. Tale lumbu kia kina mono kikilu. Ambo wavanga kia hangalala moko. Mambo mama na wavova mono kia hangalele moko. Idi inavo. Tufite kalanga yentangwa amoke na yumuntu nduna ngeye obakanene ya nidiamu. Ovavana vomokene ya yumuntu nduna vo kabakisuko. Ngempe kuta kumbakisako ovavana wao. Luvavu muntu ankaka. Mpasivo kalutulo moko lwa zayasa na vo mpasivo lwa bakisiana. Yuwa une bakisi ngeyo bakisi onkwako ondo hayunampe ubakisi. Tufite kalanga kentyo ya luka, tufite kalanga kentyo ya ngangu, tufite kalanga mayakala mangangu, imase mangangu, nkudiza ngangu. Tufite zayanga wei tufite vengo mokena vana diambo. Diambo ngita mona wei mfite vengo mokena. Kedi vovele ko voku vovele kaka vovele unkwangolo, umbambangolo voku vovele ko uzowa nkatu. Omuntu kutu nduna utavova utasongesa kala nkiadiambu kazolele vanga nkiadiambu kuna nchanganje olende osulula vo nge vingila bosho mona vodiambu di lua kidi yakala yani kadikadi yani kaka be songon le kancho muntu nduna vuende kwa nishu talaka kata didi kuzema na masueme mnantimani bosi wao ovavavo yeka yovo yambula ngenda ya singika yomuntu ndio ngiyambula ngenda gyuvule kuma kavovele ekuma kavangidio kanti uno kyakyo yetu wantu ntima mieto fitakana kwingi ketukalanga dia kentima miampoena ko ntima mana fitakana kaka fulu kimosi diambu dia kete kaka nge ole mesetia munazimo tia ole wabakomazo wabakensenge watia munina vanatia nkatu nge kutole baka dia kepitiloya wizi dio utazimina diaka etia kidiambu diambote ko idinavo tukala kikilu yengangu yeto zingudi yeyeno mase yeto akento yeno mayakala vana fulu tusadilanga vana fulu tutekelanga vana fulu yetu tuvuzingilanga vana yemfinangane zetu yowanetu tukala nkwangangu mpasivo tuazaya mpeuna tufete vengo mokenanga vana diambu ditakuizila ntondele luto masala vonzambe zola odiaka bosi kuiza diaka momundingeto kaka yaki Kongo mpasivo munavuatu muna kaka esaluketo endingeto yekinkuluketo kya yetu a Kongo luto masala yoyo.